rääkida Premium liiga parimatest mängijatest, kerkib viimase aasta jooksul aina jõulisemalt esile üks nimi, FC Flora keskkaitsja Märten Kuusk. Liidri rolliga kaasnevat vastutust nautiv Kuusk on pärit läbinisti sportlikust perekonnast, mis tõttu varakult jalgpalli juurde jõudmine oli enam kui loogiline samm. Viieaastaselt see oli minu mäletamist mööda, et ja Nõmme Unitedisse läksin kõigepealt siis. Enne seda vist mängisin nagu kortermaja taga nii-öelda seda hoovijalkat ka, et Pääskülas oli, siis oli hea sõpradega mängida ja noh, siis vanem vend on mul ka, siis tema järgi läksin Nõmme Unitedisse. Seal võib-olla paar kuud olin ja siis leidsin sellise leitim nii-öelda mulle huvitav koht nagu Kotkas junior. Et seal 6-aastaselt ja siis sealt avates ma tunnengi, noh, pürgime, kes meil on siin ja näiteks Martin Mägi, Sören Kaldma oli meil seal pundis, et ega Sapinen algul sealt nagu hakkas see nii-öelda jant pihta. Alati kus vanaisa ja vanaema juures käisin, et siis ikkagi vanaisaga sai, emapoolse vanaisaga sai päris palju peaga harjutatud ja võib-olla sellepärast ikka olengi keskkaitse, et peaga oskan nagu hästi lüüa. Ja noh, teise vanaisega samamoodi, et temaga oli võib-olla rohkem neid alasid, et ta teeb kergejõustiku palju, on siin odaviskes vist. Ja odaviskes ongi siis veteranide nii-öelda Eesti meister, et isegi Balti meistriks tuldes. Et jah, sealt on nagu palju mõju avaldanud. Peagi Nõmme Kaljuga liitunud Kuusk kasvas ja küpses esiliigani välja. Esimese ja karmi Premium liiga kogemuse sai ta 2016. aastal Rakvere Tarvas veedetud poole hooajaga. Ehkki klubi kaotas 14. mängust 13 ning aasta teise poole veetis Kuusk taas Kalju pingil, hindab ta seda aega kõrgelt. Jah, see karastus eesmärgil saigi mindud sinna, ma arvan, et juba tahtsin juba varem aga mänguaega või sellist karastust. Ma arvan, et see oli õige samm nagu minna sinna. See oli 19-20 umbes ja seda kogemust nagu saada ikkagi meistriliiga mõttes ja et olla kindel, et noh, suudad hakkama saada seal. Kuigi noh, väga raske oli meie ühiskonnal seal, et just esiliigast ikkagi tulnud ja paljud ikkagi suurem seltskond oli nagu esiliiga taustaga mängijaid. Aga noh, võitlesime kõvasti ja kogemust sai ja ma arvan, et see oli mulle nagu peamine. Tol hetkel küll mõtlesin, et oleks tahtnud ikkagi hooaja lõpuni jääda. Et mida rohkem mänge, nagu seda parem ja füüsilises mõttes samamoodi. Aga samas ka võib-olla karastas ka see Kaljus tagasiminek, et kuidas siis tipvõistkonnas on kõik asjad on. Ja et keegi konkurents suurem ja tuleb võidenda oma kohest. Ütleme nii ena. Hetkel, mil näis, et Kuusk murrab Kalju esindusmeeskonda, sündis hoopis otsus vahetada klubi ja siirduda Florasse. Põhimõtteline üleminek rivaaliridadesse läks Kuuse jaoks kergemini kui nii mõnelgi sõbral. Ja üks hetk, jah, siis kutsuti, või noh, Kalju pakkus võimalust, et ütles, et huvi on Floral ja siis ma läksin rääkima ja noh, tundus nagu sobivat see keskkonna mõttes ja mulle isiklikult, et mõtlesin, et miks mitte proovida. Su praegunegi keskkaitsepartner Hendrik Pürg on saanud, kui olete käinud Hiiul mängimas seal oma isikliku plakati ja puha. Sina oled nagu kuidagi pääsenud sellest? Mul oli sellike rahulikum minek võib-olla. Ma ei saa nii palju mängida ka nagu Pürg tolle hetkel, et ütleme, põhjust võis palju olla, aga jah, sellist ikkagi võib-olla fännidel oli ikkagi Pürg nagu ingelähedasem ja ikkagi rohkem mänginud nii-öelda südametes. Ja nemad nägid ja noh, küsime Kalju võib-olla juhtkond ja noh, Kalju nägi ka, et teda kauem nagu seal. Noh, alguses mind samuti, et aga noh, ei oleks osanud arvata, et nii läheb, et siis mõlemad maandume niimoodi Floras, et see on nagu huvitav teekond. Floras ei löönud Kuusk jalaga ust lahti, vaid pidi esialgu leppima kohaga pingil või parem kaitses. Läbimurde aasta oli mullune ning tänaseks on Kuusk vaieldamatult meeskonna üks liidritest. Vastutust ei pea ta keeruliseks, vaid meeldivaks kohustuseks. Jah, eks ta ole nagu värav, võib-olla oruv värav oli meil unem, aga keskkaitsel samamoodi, et ega mängu sees nagu ei vahetuta ka ja tõestama ta on vaja siis nõnda vahetusmängina kas siis teises võistkonnas ja trennis, et ja noh, pidevalt areneda, et
polnud nii-öelda päris valmis mängumees ka, kui ma tulin, et aga võib-olla isegi läks hästi, sain nii-öelda äärekaitses saarved maha josta ja siis juba järgmine aasta keskkaitses proovida, aga 2019 oli selline põhiline aasta, kus tuli välja ja tuli hästi, ma arvan, et töö käis ka selle nimel ja käib edasi. Mulle meeldib, ma naudin nagu seda vastutuse võtmist. Võib-olla elus on muidu selline rahulikum mees, aga väljakul kuidagi selline mängu isu ja võib-olla sportlase geenid nagu ütlesid, et see nagu lööb välja ja siis nagu see vastutada võib-olla ka lihtsam, et kui see jutt tuleb nii-öelda loomulikult ja juhendamine. Kui elus on Kuuse eeskujudeks olnud vend ja vanaisad, siis palliplatsil on ta hinnanud kõrgelt Raia Piiraja ja Andres Ooperi võitleja hinge. Maailma jalgpallis piilub ta aga hispaanlaste poole. No, olen vaadad, näiteks mul Puyol meeldis päris nagu, siiani meeldib, aga nüüd on lõpetanud. Et siis tolle hetkel, kui mängis, nagu mängustiil nagu võib-olla tundus, et nagu sarnane. Et ma võib-olla üritsin nii-öelda väikse imiteerida nagu ja nii, et just see kapteni roll ka, rühi roll ja ütleme, sarnane, ütleme, võib-olla kehaehitus pikkus, et see nagu ei silma ja oli eeskujuks võib-olla mingis mõttes ka tänapäeval ka Ramos äkki, aga sinna alla läheb nagu ja kindlasti on veel, et keskaitsid on, häid keskaitsid on palju kelle pealt nagu nii-öelda midagi head kaasa võtta või jälgida, kuidas nemad nagu võib-olla asju lahendavad, nagu Van Dijk näiteks, et erinevates situatsioonides käitub, et seda on nagu huvitav vaadata. Raamost mainisid, Raamos mitte ainult ei kaitse eest, vaid lõub väravaid ka, sul endal ei ole ka üldse mitte kõige halvem hooaeg. Neli väravat sel ajal kirjas juba, et vaatasin sama palju kui Konstantin Vassiljev, ei ole paha keskaitse koht. Jah, väravaid mulle nagu meeldib lühia ja peaga mängida. See on nagu tunne, et see on nagu üks tugevustest ja samamoodi jah, Raamos lõib väravaid ja mulle ka meeldib, et sarnasusi nagu on. Samas põhi üles on ikkagi nagu kaitse asjad korras hoida, et kui valida, et lüüa värav ja lasta näiteks üks sisse, siis pigem ikkagi hoiad nulli taga ja lased ründajatel need väravad ära lüüa. Eesti noortekoondistes läbivalt põhimeeste seas olnud Kuusk on A-koondises saanud seni kirja vaid kaks kohtumist. Debüüt tuli mullu jaanuaris kaugel maal ja veidi omapärases olukorras. Vaatasin seda protokolli Eesti Island ja Sin Bin Hammadi staadion 35 pealtvaatajat on ametlikult kirjas. Selles. Et kas nagu oli selline ikkagi eriline debüüdi tunne ka? No selles mõttes ta oligi nagu selline võib-olla koronaajastu mäng, et tegelikult tagasi niimoodi mõeldes, et oligi tühjad tribüünid ja üks Eesti lipp ja kaks fänni enam ja eks ta oligi selline harjutusmäng, võib-olla trennimäng, aga mäng ikkagi võistlusmäng korralik, et vastane oli kõikegi päris tugev ja selline debüüdi värin oli sees ikka? No see oli kindlasti sees ikka heas mõttes nagu, et tahtsin kirjasti mängu sisse saada ja ma arvan, et see õnnestus hästi. Pärast esimest 5 minutit oli juba päris mugav olla ja kokku mängu ma arvan teiste käha, et tundsin hästi. Teine mäng Ukrainaga oli, see oli ikkagi mängumoodi. Võõrsil ja ikkagi fänid mõirgavad karjuvad ja sellise vastasega ma arvan, et see oli korralik mäng. Lisaks koondise mängudele on ka mullused eurokohtumised Frankfurti Eintrachtiga süvendanud Kuuses soovi panna end proovile veel suuremal areenil. Et kui ta saaks ise valida, millisesse välisklubis seda siis läheks? Kunagi unistasin Arsenalis mängimist. Kõige Arsenali fänn, ütleme, venna järgi. Siia maani ikkagi meeldib mängustiil ja klubi ise, aga kuigi ei ole hästi viimasel läinud. Reaali mänge olen vaadanud, meeldub kus Raamos mängin, et miks mitte kujutada ette Raamos koha peal, kuidas ma käituksin või mis ma teeksin seal. Muidugi on tahtmine välismaale välisleping teenida, aga kiirustades seda selgelt teha ja pole mõtet. Ma arvan, et ka siin meie meeskonna, kui ma isiklikult tunnen, et nagu arenen, et ka liiga on ütlasemaks läinud, see on kindlasti hea positiivne
ja ikkagi alati on mingid võimalusi Eestis, mida ja mingit mänguelementi, mida arendada. Eks välismaal nagu teame, et on konkurentsi armutu, et selleks oleks tuleb nagu valmis olla, et peabki nii-öelda võimalikult nii-öelda täiuslik mängija, hea mängija, üks parimatest mängija Eestis olema, et selle nagu eeldus hea luua, et selles hakkama saada seal konkurentsis. Sageli kiputakse sportlast seadma valiku ette, trenn või haridus. Mullu suvel Tehnikaülikoolist bakalaureuse kraadi kätte saanud kuus kinnitab, et võimalik on käia paralleelselt mõlemat rada. Nii on ta tänaseks kõrgelt haritud mehatroonik. Ütleme, ta on sellise, ütleme, hästi huvitava või prestiige nimega, aga et ongi vanas mõttes võib-olla selline automaatika ja noh, lihtsalt öeldes elektroonika, mehaanika osad ja siis IT pool juhtimissüsteemid kokku panna. Et lihtsalt on öeldes nagu robot, et seal on mehaanikat, elektroonikat ja IT-süsteemid, mis kõike seda juhivad. Ja noh, võimalus on palju, kelleks ma nagu tööle saan minna, et ka niis ma võib-olla projekteerijaks mingite toodete või masinajuppide või et materjalitehnika poolele, mehaanika poolele, et selles mõttes on see nagu lai valdkond, aga nagu sellised inimesed on nagu vaja. Ütleme, et ta on jalgpallile ka hea selline tasakaal, et jalgpall on see rohkem füüsiline, nii. Ala ja ka samas hariduse kaab sellist vaimselt poolt arendada, et ja nagu seda ma olen tähtsaks pidanud. Küsid, kas see on raske, ütleme nii, et kerge ei ole. Et aga minu nagu selline nägemus oli see, et jalgpall ikkagi on mu põhitöökoht ja haridust, ütleme siis patsi ülikoolist. Või siis gümnaasiumi lõpupoolest võtsin nagu nii-öelda hobine, et heas mõttes nagu hobine, et või vaba ja sisustamises. Et ikkagi kõik jalgpallised asjad nagu tegin alati enne ära, kõik alates toitumine, uni, kõik see sai nagu ikkagi esikohal seatud ja noh, sealt see üle enda aeg. Jäigi nagu koolile, et selge see, et igasse nii-öelda tundi ma ei jõudnud, aga silmaringi arendamiseks ja vaimismõttes arenemiseks oli ta hea, nagu, hea koht. Võib seega öelda, et kuusk on valmis ka eluks pärast jalgpalli. Praegu läheb kogu tema tähelepanu, aga väljakul tippu jõudmisele. Jah, hetkel mu elu on jalgpall. Jah, ta oli nagu, kus ma ütlen, plaan B on nagu hea variant, aga jalgpallile, jalgpalli mängides jalgpalliga tegeles ma ei mõtle sellele, et mul on olemas mingi variant, et see nagu ei aita kaasa, ma arvan, et kui noh, teadlikult mõelda, et mul ongi jalgpalli ainuke variant, et siis sa nagu võib-olla alateadlikult pingutad ka rohkem. Ka kooli ajal ma ei mõelnud seda, et mul on midagi olemas, et küll ma saan sinna minna ja et kui jalgpalliga õnnestu. Jalgpalli ma arvastan ja sellega ma tegelengi praegu ja üritan nii hästi teha kui võimalik ja vaatame, mis tuleb.